Kembali bersama kami, Kabupaten Pangandaran di Jawa Barat dikenal sebagai surga hasil laut di wilayah Barat Nusantara. Selain hasil laut yang melimpah, Kabupaten Pangandaran menyimpan eksotisme panorama alam. Bahkan, sebagian keindahan ini terlindungi dalam pagar cagar alam. Pemirsa, kita ikuti bersama perjalanan Randu Dahlia bersama juru kamera Muhammad Faisal dan Dipo Andi Muharom, persembahan spesial RCTI untuk kemerdekaan Indonesia. Pangandaran, salah satu kabupaten berpagar laut di barat Indonesia. Garis pantai membentang sepanjang 91 km lebih akan memanjakan siapapun yang datang dan mendengar suara merdu ombaknya. Di balik panjangnya garis pantai ini terhampar beragam pesona alam. Dan saya memulai perjalanan menuju Curug Pananjung. Dalam bahasa Sunda, Pananjung berarti wilayah paling subur atau paling makmur. Hal ini nampak senada dengan kemolekan pesona Pangandaran yang membuat kita tiada henti bersyukur. Sumber mata air ini tersembunyi dalam cagar alam seluas 500-an hektar yang juga menyimpan kekayaan fauna dan flora khas Pulau Jawa. Di antaranya rusa dan blue scorpion. Blue scorpion ini salah satu hewan yang ada di Pangandaran. Tapi ini yang betina karena perutnya lebih besar dibanding yang jantan. Kelelawar dan landak hutan semakin memperkaya kehidupan hayati Goa Parat dalam cagar alam yang dibangun sejak tahun 1934 ini. Perjalanan menyusuri puncak bukit berpagar laut Pangandaran ini pun cukup terjal dan berliku. Tak jarang batang pepohonan tumbang dan semak belukar menjadi penghalang. Akhirnya, saya dapat menikmati hamparan samudra dan indahnya laguna dari titik tertinggi Pangandaran. Setelah mendaki dengan jarak lebih dari 30 km, akhirnya kita akan menemukan mata air di cagar alam Pangandaran. Mata air ini akan langsung jatuh ke lautan atau biasa dikenal dengan air terjun Pananjung. Tingginya lebih dari 30 meter. Melihat langsung luasnya Samudra Hindia melalui air terjun Pananjung seolah menjadi pintu masuk surga di garis pantai Pangandaran. Tak puas rasanya memandangi hamparan laut lepas Pangandaran hanya dari ketinggian. Debur ombak yang menyapu sisian pantai seolah memanggil saya berjalan lebih jauh menyusuri pantai selatan ini. Hangatnya mentari pun seakan menyapa saya di Hawaii Van Java ini. Sumber daya laut yang berlimpah membuat Pantai Pangandaran menjadi tempat bergantung hidup warga sekitar. Di antaranya melalui hasil melaut para nelayan.
cara warga pesisir memperoleh hasil laut, saya pun memutuskan ikut berlayar. Puluhan tahun menjadi nelayan, sejumlah nelayan memilih bertahan melaut dengan cara-cara tradisional. Bismillah, semoga ikannya banyak. Segenap harapan dan doa pun terucap saat jaring ditebar di tengah samudra. Jaring telah ditebar, hasil laut pun dinanti dengan sabar. Pada akhirnya, kerjasama dan gotong royonglah yang menjadi kunci meratanya pembagian sumber daya dari Sang Maha Kuasa. Inilah hasil tangkapan nelayan yang siap diperdagangkan. Hasil laut Pangandaran yang menyadarkan saya. Selalu ada keringat, kerja keras manusia lain dalam sepiring santapan kita setiap harinya. Hamparan pasir putih yang membingkai sisi pantai Pangandaran menjadi bukti ramahnya pantai selatan bagi wisatawan. Bermodal pedal, saya menikmati senja di sisi laut Pangandaran yang tenang. Olahraga yang berasal dari Hawaii ini membuat pengguna merasakan sensasi berselancar dan canoeing, sehingga aksi ini berfokus dalam menjaga keseimbangan. Menjadi saksi surya tenggelam di tengah lautan lepas Pangandaran membuat saya sedemikian kerdil di tengah mahligai pesona alam Sang Pencipta. Kemanapun kaki ini menapak di seluruh penjuru negeri terhampar pesona alam yang senada dengan cagar alam sebagai surga di garis pantai. Di antaranya di Pantai Pangandaran. Inilah tanah airku, anugerah Tuhan yang harus kita jaga bersama. Kita bangga, Indonesia.